Mami me dijo que cuando yo pago renta, yo puedo sacar mi maldita gana. It's your boy, Mr. Doc Crispin, underscore, on the grammars. Your girlfriend's on the topic, el negro que te lo hace locuro, at Negros Party, el que se acostó con tu tía. Wow. Hoy, vamos a reaccionar al top 5 Camila song from my man's right here, Negro. So, mi top 5, right? Yo soy, soy una persona que, cuando me cuesta la noche, me gusta poner mi música romántica para acostarme. Camila, vamos a decir, tú sabes. Dame nombre. Nombre: Camila, Kalimba, Sin Bandera, ¿cómo que se llaman los que son hermanos? Jesse Joy. ¿Cómo que se llama este tigre? Fuck, what's his name? Él es viejo, pero todavía carga. ¿Qué canción? Me voy, I think it's the one that I like about him. Oh. Yeah. I got it on my playlist. Alexander Pires. Quitémonos la ropa. You gonna make me put on my playlist, man. My morning vibe. You know what? Franco de Vista. Alexander Pires, Franco de Vista. Ricardo Arjona. Okay. Dije Sin Bandera. Luis Fonsi. Tú dijiste Sin Bandera. Jesse Joy. Dijiste Jesse Joy. David Bisbal. David Bisbal. Alejandro Sanz. Alejandro Sanz. Come on. Laura Pausini. Claro que sí. Tiziano Ferro. Fonseca. José José. Come on, man. Gabriel. Tres Cielos. They got a top nigga. Alessandro Perier también. Alessandro Perier. But come on, man. All right, cool. Pero vamos a ir al top 5 mío. Top 5. Right? Canciones. Y si usted también piensa que yo... dejo la canción afuera, asegúrese de darle like button y después ponga el comentario cuál fue la que dejé. Si le gustó, dele subscribe button y de su comentario porque le gustó. Ok, negro. Tu number 5, ¿cuál? Mi number 5. Todo cambió, papá. Todo cambió. Pero oye. El universo escribió que fueras para mí. Es muy fácil quererte tanto. Algo que no imaginaba. Too tough. Pero en el número 4. ¿Sabes que a veces en el número 4? Y la que me gusta del número 4 es que a veces la gente se le olvida la importancia de recibir un abrazo de una persona. No podemos estar abrazando por el corona, pero. Está bien. Pero el abrazo y el que alguien te abrace. Y abrázame. Quiero sentirte mía y abrázame. Ping, ping, ping. Facts. Y abrázame. Facts. Pero a veces, cuando la gente te abraza, tú no quieres que la gente esté muy cerca, ¿no es verdad? Y yo necesito como que, aléjate de mí, echa para allá. Hola, Morena, ya que tú te fuiste, sigue por ahí. Aléjate. Y aléjate de mi amor. Yo sé que aún estás a tiempo. No soy quien me parezco y perdón. No soy quien crees. Yo no caí del cielo. Yo sí caí del cielo, pero eso es un cuento muy diferente. No caí del cielo. Ahora, hablando de canciones y cositas, sabes que a veces uno colectas canciones que son muy. Una verdad. Es una colección que penetra. So tú. Yo soy un coleccionista de canciones. ¿No es verdad? Y colecto canciones que traspasan mi corazón. Que entran adentro. ¡Claro! Ya hasta el final. Con la luna en la cabeza. Viendo en donde empieza. Y el motivo y la ilusión de mi existir tan solo tú. Tranquilidad y mi delirio, mi compás en el camino, solo tú, solamente quiero que seas tú. Me honra, me honra, me honra, me honra.
estar siempre, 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 siempre contigo, amor. Qué maldita canción, bro. Pero desafortunadamente vivimos un mundo en el cual siempre, aunque seamos, ahora, ahora, no verdad, aunque, 6ix9ine, aunque todo cambia, no verdad, y cambia de que quieren que te abrace, a tú quieres que la gente se aleja, y tú te vuelves un coleccionista de canciones, ¿sabes por qué? Por eso, porque mientes, mientes, me dijiste. Está fuerte y está bien conectado. ¿Te gustó el flow ahí que hizo? Me gustó tú, di que vamos a poner en orden, di que para que. Pero en mis canciones favoritas, ¿verdad? Yo creo que. Come on, man. This is perfect. No, this is the top five. ¿Verdad? And Solo Para Ti is like number six for me. Solo Para Ti is my shit. Solo Para Ti, okay, that's a good one. So I'll put Todo Cambió like number two. What? Give me a second. Todo Cambió number two. Coleccionista de canciones number three. Aléjate de mí number five. Y ahora también. Aléjate de mí number five? Yeah. Are you wildin'? Yeah, this is not. I'm just saying for me. I'm respecting your shit. Can you respect my shit, bro?